icyemezo cy'urukiko rwemeje ko Nsabimana Callixte alias Sankara ahamwa n'icyaha cyo kuba mu mutwe w'iterabwoba, icyo gukora no kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba, icyo guhakana jenoside, icyo gupfobya jenoside n'icyaha cyo guhabwa k'uburiganya cyangwa gukora no gukoresha inyandiko n'impapuro bitangwa n'inzego zabigenewe. Rwemeje ko adahamwa n'icyaha cy'irema ry'umutwe w'ingabo bitemewe, icyaha cyo kugirana umubano na leta y'amahanga bigiriwe gushoza intambara, icyo gutanga, kwakira no gushishikariza kwakira ibikomoka ku iterabwoba, icy'iterabwoba ku nyungu za politiki, icyo kugambana no gushishikariza abandi gukora igikorwa cy'iterabwoba, n'icyo gukwiza amakuru atariyo cyangwa icengezamatwara bigamije kwangisha leta y'u Rwanda mu bihugu by'amahanga. Ruhanishije Nsabimana Callixte alias Sankara igifungo cy'imyaka 20. Rutegetse ko indangamuntu, urwandiko rw'inzira na telefone Nsabimana Callixte alias Sankara yafatanywe binyago. Rwemeje ko Rusesabagina Paul ahamwa n'icyaha cyo kuba mu mutwe w'iterabwoba n'icyo gukora no kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba, ariko ko adahamwa n'icyaha cy'irema ry'umutwe w'ingabo bitemewe. Ruhanishije Rusesabagina Paul igifungo cy'imyaka 25. Rwemeje ko Nizeyimana Marc ahamwa n'icyaha cyo kuba mu mutwe w'iterabwoba n'icyo gukora no kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba, ariko ko adahamwa n'icyaha cy'irema ry'umutwe w'ingabo bitemewe n'icyo kugirana umubano na leta y'amahanga bigiriwe gushoza intambara. Ruhanishije Nizeyimana Marc igifungo cy'imyaka 20. Rwemeje ko Bizimana Cassien, Matakamba Jean Berkimas, Shabane Emmanuel, Tibiramira Innocent, Byukusenge Jean Claude na Nsabimana Jean Damascene bahamwa n'icyaha cyo kuba mu mutwe w'iterabwoba, icyo gukora no kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba, icyo gukoresha binyuranyije n'amategeko ibintu biturika ahantu hakoreshwa na rubanda, n'icyo kugambana no gushishikariza abandi gukora iterabwoba. Rwemeje ko Bizimana Cassien adahamwa n'icyaha cy'irema ry'umutwe w'ingabo bitemewe. Ruhanishije Bizimana Cassien, Matakamba Jean Berkimas, Shabane Emmanuel, Tibiramira Innocent, Byukusenge Jean Claude na Nsabimana Jean Damascene buri wese igifungo cy'imyaka 20. Rwemeje ko Nikuzwe Simeo adahamwa n'icyaha cyo kuba mu mutwe w'iterabwoba. Ruhanishije Nikuzwe Simeo igifungo cy'imyaka 10. Rwemeje ko Nsanzubukire Felicien, Munyaneza Anastase na Hakizimana Theogene bahamwa n'icyaha cyo kuba mu ishyirahamwe ry'iterabwoba, ariko badahamwa n'icyaha cy'irema ry'umutwe w'ingabo bitemewe. Ruhanishije Nsanzubukire Felicien, Munyaneza Anastase na Hakizimana Theogene buri wese igifungo cy'imyaka 5. Rwemeje ko Ntabanganyimana Joseph, Nsengimana Herman, Iyamuremye Emmanuel, Niyirora Marcel, Kwitonda Andre, Shimiyimana Emmanuel, Ndagijimana Jean Chrétien na Mukanduti Angelina bahamwa n'icyaha cyo kuba mu mutwe w'iterabwoba. Rwemeje ko Nsengimana Herman, Iyamuremye Emmanuel, Niyirora Marcel, Kwitonda Andre, Shimiyimana Emmanuel na Ndagijimana Jean Chrétien badahamwa n'icyaha cy'irema ry'umutwe w'ingabo bitemewe. Ruhanishije Nsengimana Herman, Iyamuremye Emmanuel, Niyirora Marcel, Kwitonda Andre na Mukanduti Angelina buri wese igifungo cy'imyaka 5. Ruhanishije Ntabanganyimana Joseph, Nshimiyimana Emmanuel, Ndagijimana Jean Chrétien buri wese igifungo cy'imyaka 3.